Ҫулӗсене кура мар хастар та пултаруллӑ, ӗҫре те пуҫаруллӑ. Сӑмах Пӗтӗм Раҫҫейри суккӑрсен пӗрлешӗвӗн Куславккари уйрӑмӗн ертӳҫи пирки Елена Александровна Морева ӑна 30 ҫула яхӑн йӗркелесе тӑнӑ. Хӑрах куҫне йӑлхах карнӑран пурнӑҫ илемне туллин курман. Апла пулин те аптраман. Ачаллах ҫакланнӑ амакӗпе кӗрешме хӑнӑхнӑ Елена Александровна теветкеллисен ҫулӗпе утма ыттисене те хӑнӑхтарать. 37-мӗш ҫул. Пирӗн пур школа ШВТС, школа восстановления трудоспособности слепых, вӑл Московский облаҫра Волоколамск хулинче. Ҫавӑнта яма тӑрӑшатпӑр ҫамрӑк хальтен инвалидность илнӗ ҫынсене. А халь пирӗн пӗр хӗрача кайрӗ унта. Вот халь паян-ыран килмелле вӑл унтан вӗренсе. Эпир на элементарной реабилитаци тепӗринче ҫавӑнта ятӑмӑр ик уйӑх ҫура. Пур пирӗн массажиста вӗренме профессиональному. Пирӗн профессиональная школа ҫав Волоколамскра. Унта тӗрлӗ профессипе вӗрентеҫҫӗ и элементарная реабилитаци тоже. Куҫ курман инвалидсене мӗнле пурӑнма вӗренмелле. Сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарма е тата санаторисенче кантарма май туса панипе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Унпа алла-аллӑн тытӑнса вӑй хуракан хастарсем. Шупашкарта пулатпӑр конкурссенче шахматла унта вылятпӑр, венок дружбы, унта хаҫат ҫырса кӑларатпӑр эпир хамӑр чӑвашла и вырӑсла. Унта ҫырасне ҫыратпӑр, хаҫатсене ҫыратпӑр. Ҫынсем пӗлччӗр, эпир ахаль ҫынсем пинтен тӗлленеҫҫӗ пин Куславкка пурӑнакансем. Эсир мӗнле тет ҫавӑн пек ҫынсем анче унта пӗрле пурӑна пуҫтарӑнатӑр. Эсир ахаль килте лармастӑр, эпир килте лармастпӑр. Ҫынсемпе тӗл пулса калаҫмалла, ҫавӑнпа пурнӑҫ вӑл пире тытса пырать. Елена Александровна вӑл пире питӗ пулӑшса пырать. Кашни ватта тӑванла йышӑнса канӑҫсӑрлантаракан ыйтӑвӗсене татса пама вӗреннӗ Елена Александровна хисеп паллипе чысларӗҫ. 70-тен каҫнӑ кинеми хӑй тилхепине тытакансене ӑнӑҫу та чӑтӑмлӑх сунать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Павел Эритков.